Dalam pelaksanaan pemilihan kepala daerah pada 2020 mendatang, Komisi Pemilihan Umum akan melakukan perubahan peraturan terkait adanya pembatasan umur bagi petugas panitia di tingkat kabupaten wan kota. Batas maksimal bagi petugas pilkada nantinya minimal 17 tahun. Dalam pelaksanaan pemilihan kepala daerah pada 2020 mendatang, Komisi Pemilihan Umum akan melakukan perubahan peraturan terkait adanya pembatasan umur bagi petugas panitia pemilihan kecamatan atau PPK, panitia pemungutan suara PPS, wan panitia pemungutan suara KPPS di tingkat kabupaten wan kota. Kepala Divisi Teknis KPU RI Ilham Saputra wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis 14 November 2019 menyatakan pada pelaksanaan pilkada tahun 2020 akan berbeda dengan pelaksanaan sebelumnya. Dikarenakan pada pilkada nanti KPU akan membatasi umur bagi petugas PPK, PPS, wan KPPS di tingkat kabupaten wan kota. Revisi peraturan ini, ujar Ilham Saputra, sudah dilakukan oleh KPU tentang pembatasan usia petugas pilkada. Bahkan pembahasannya telah dilakukan bersama dengan Komisi 2 DPR RI. Sedangkan batas maksimal bagi petugas pilkada nantinya minimal 17 tahun. KPU pun diminta untuk melaksanakan penerimaan petugas pilkada 2020 dengan melakukan pendataan dengan benar. Kita akan merevisi peraturan KPU tentang bargaining law, ya. Salah satunya adalah kita mungkin nanti akan membatasi usia. Karena kalau batas minimal sudah ada 17 tahun di undang-undang disebutkan, tetapi batas maksimal itu belum ada. Sehingga kami kemarin sudah berkonsultasi dengan DPR, yaitu Komisi 2 sebagai mitra kerja kami, untuk kemudian menyetujui batas maksimal usia bagi petugas ad hoc kita, baik itu PPK, PPS, dan KPPS.